Hello friends, hi no hydration no ani channel no lam shogo so an kin no bai Gudok shongmani no share khlaina mo chongo ekdom simple way phone kisa unique tangi gang or kaisa ingredient extra ergo abo baksa ba sawo rusha khana baksa ba sayana but akano angka thlo so angoro Gudok shongam ba goina kha kham ka shikam seti borobok muito borobok and thaipong busile muya tei lubia oro ingredient kaisa ke mutu borbok so abo baksa ruisa abo baksa saya sungke angoro mosor kha ani je chamano jo tan kisa mosor ko bangsa o to no kom chaka ba kom dodi igabon pore berma moso berma ke aboro ruwe subaye angoro degor ruwe som rekha te puti kisi sa rekha ga asik no o Gudok asik no busike thoka no rok songi se sawi nai de heke se sai manai busike thoka gang kisi kisa kole ro tang gang ani yak thik tong mayang mu kolla musu baksa ba kolya ke angoro butiran ba kha ke obviously butiran khato su sai mano tam khlai buti shewoi budogo ingate kaisa poksanai baksa ba mutu bor mani malo rokni chongna malia norok try khlai nai di try khlai ano comment khlai sadi mada mal maya phi angle mal je ya ko boise oro Gudok monkha monoi buti siklai Gudok kha ngate kaisa ko chiniti para sarok muya Gudok ko muya kisa mawar khasa ara mang to handa beleke pe ke unya na bun baga oro Gudok thapong busile te hampa chigam simi nai tu buti ta toka muya na kisa mawar nai jakte so norok bo sabo mutu borbo goi Gudok ro chaka please ano comment khlai sadi tai je chai khum kan ke norok no ang koyo salsa test khlai nai di mutu borbo goi chawai nai di busike thok norok bo saimana na test and ani video na chayoi nai tama bagai